Nautunta na istorya ali dyan sa Loa si Ans Galero. Ans, kamen. Yes, maray na aga direct, maray na aga sa mga parantabay. Yung kita girarinig sa Albay Asudong, kakatapos pa lang ka na PDRRMC emergency meeting, kebahan ang mga city as in municipal DRMOs as in barangay chairman kan na mga barangay na yaon sa loob ng 6 kilometer radius permanent danger zone kan Vulcan mayon. And so far, naging magayon ang resulta ay nag-aigwan ng dialogo ang PDRMC as in man ang mga barangay captain. Balon tama hagadan ng pahayag mo niya na magkaagaan na pamayokan apsi mo si Dr. Cedric Adaep. Dr. Cedric, may napagkaaga sa ibong nalinya po si Direk Edwin Peralta. Hello sir, maray na auto po. May apod lang madaligtig ako pa dito. Riyaon pa dyan sa mga kapitan, mga MDRR mo. Yara akong patabi direct, kataning panganit ni Dr. Cedric, si Dr. Paul Aranis na PVOX, and so far sa kunya na naglalunch pa lang na mga bills mga malig. Inito namin si Dr. Cedric. Hello sir, good morning po. Maray na aga tabi sir. Maray na aga tabi. Kasi bago ali ako dyan, nagdangog ako kan mga pahayag manong ko dyan sa sitwasyon kan Bukid na nasa alert level 1. Saro naman sa na iling ko na ang pag alert level 1 palan kung baga garo nasa awareness stage ang kapalibutan. So ano tabi so nagkaaramanan kan pagtaripon tabi Doc Cedric? Awareness stage and partner kang preparedness hanggang alert level 2. Opo. Kapag alert level 3, evacuation na. Kaya lang, may ugali ang mayon na maski daing daing pang maski alert level 1 o maski nga ni normal, minaputok iyan, do ang ugali niya. Pwedeng pumutok na normal or pwedeng sumunod siya sa ugali niya na magkakaigwas ng explosion pag alert level 4 and 5. So, Pero alert level 2 or 3, pwedeng mag-intensify na ang crater glow niya, pagkatapos pwedeng may mga i-demonstrate na siyang mga asbab. So karon pagka sigarilyo na kabilog na tipos niyang abo ay aso. Opo. Tapos padit na putok ng mga 4 kilometers, 2 kilometers. So wala tayong experience niya. Pwede yan ma-experience. Maski alert level 1, pwede yan mahiling. So, bot sabihin tabi, sir, na maski alert level 1, pwedeng may mangyaring explosion. Pagsasabi yan ni Doc Paul, tapos mga volcanologists, na maski alert level 1, maski 0, pwede magkaigwang pagputok ang vulkan. Mas mari talagang pag-araw kayo na always on standby or alert kita dyan. Kaya nga na, yaon man dito sa PNP, yaon dito sa mga kapitan na nasa palibot kang vulkan, yaon naman sa DRRMO, tapos diba pang opisina. Opo. Kaya nga yun ay naampon kang pagprepararta. Di kita madakop flat-footed ngayon. Araw kayo mas mari itong sabi baga kan mga gurang, dahil panag-uuran, mamandong na. Pagkatapos, taro pa, ang inot na nga na magayon ang preparasyon pagprepararan mo sa mga data. Pero ang population talaga nasa loob dyan sa danger zone mo niya na panahon. So, pwedeng nagdagdag na iyan, pwedeng nagbawas. Iyo po. Pero man dyan ang mga farmers na dahil dyan nag-i-star, pero dyan nagtatanong. Pero dyan ang nagkukwari sa loob ng danger zone na. Dahil man dyan nag-i-star na nasa evacuation sa taro nasa relocation site. Iyo po. So, pero dyan ang mga livestock. Opo. Okay po ang tagabos sa data. Sa pag nakumpleto ang data, dumanak kami mapoon magmapa ng samoyang preparasyon. So ano tabi sir ang direktiba sa mga punong barangay or MDRRMO na sinda mag-submit ki araw ka ng mga data diyan sa opisina tanganing makulate? Sana na mapo na sila mag-collect ng data sa pagi kang MDRRMO, tayaw man dito sa mga MDRRMO. And then, lastly, na tinukar mi sa meeting kung paano sila makatabang na protehiran ining mga instrumento kan FIVOX na nakakatabang sa tuya na may taos na tuya kan FIVOX ang tamang informasyon sa kamugtakan kang bulkan. Iyo po. Kung may mga diskwento na naman dyan ng mga instrumento, masalan FIVOX sa tuya kang mga abiso sa tuya, isang babasulon sa FIVOX, pero ang rason pala, rin naraot sa instrumento sa baba.
Iya, no. Nagkapara na bagatabi sir na pangyayari na sa mga gadget diyan sa may pamitisan kan bukid. So baterya, so anong instrumento inarabas. Yung nga ni, So kaya sa Royal sa Picto Carmen, tama-tama, yaon man sa PNP. mm-mm. Tapos nagtaon na akong panit instruction, halog kan PNP. Adala ninda kung paano ang security support na ikakagin na dyan. Once nag-alert level 3, dapat ang security sa mga choke points supported kang Armed Forces of the Philippines, sigurado na daing bumaralik na tao. Yan. Bata ang mga tao baga mga madunong maanap talagang ki lugar na pwedeng lusutan. Iyo, kaya ngunyan, initial pa man sa naning meeting. Iyo po. Pagkumpleto ng data, ilalatag mo na ang data sa mapa, tapos iyon na ito ang pinaka-critical sa pag-ibumiki contingency plan sa pagputok ng bulkan. Mm. Na araw ka ni sir, na igo baga to sabi mo nga ni, igo ki mga residentes na within the 6 kilometers danger zone may abiso na no human activity. Di paano tabi ito? Alert level 1, medyo iwasan sa na yan, pero padagos na magdangog sa abiso kang Pibok. Mm. Pero pag nag-alert level 2, may information caravan na kami sa Enda. Mhm. Pag alert level 3, automatic, dahil na talaga dyan kinasalaw kang danger zone. Do pag-araw kayo tabi sir, igwa na kita ki mga evacuation plan na ipapasunod. Pag alert level 2, dapat tapos na kami sa planning kan evacuation. Okay. Sana day. Pero ano sir ang taraman ni Mr. Alanes? Ining ipinapaling na abnormalidad kan bukid, magpapadagos, mag-intensify o gradual sana? Di kita makasabi ta, isi mo, kuyan iyan, anday man nga na si Paul Kayan maka-explicar kung ano talaga ang sitwasyon kang bulkanta. Pakuyan araw kang bagyo, nahihilig mo sa satellite. Iyo man ang gadari. Ang magma-movement tali sa era, x-ray pang tibos, nga ni maaraman kung hay na so pressure, hay na so magmang nagtutulak ang pressure, ning pumuon na siya sa pinaka-main explosion. Iyo man ang gadari. Ining mayon, maski may warning ang tibok sa pagikan mga instrumento, magayon ang gibo nindang warning. Pero pag abot sa actual talagang hihiling mo ninda, ma-monitor ang visual situation kang magma-movement, matipis sila ng tibok. Except, itong monitoring ninda sa seismicity, kung tira na ang high-frequency volcanic quake, na naghiro na magma sa baba, or low-frequency. Pero ma-analyze pa sila kung ang cause kayan, pressure, rockfall, or magma-movement talaga, either intrusion or extrusion. Kaya dapat yan, ang nag-analyze sa tibok, mga matibay man, sa pagikan mga instrumento, na-analyze na ang mga matibay na volcanologist talaga pinagamit nila ang imagination sa nahihilin ng instrumento. Kung ini ang instrument parameters na nahihilin nila sa data, pinagamit kaya ang imagination nila kung ano ang nangyayari sa loob ng vulkan. Iyo man ang gadari. Okay. Pero araw kanina may mga sophisticated gadget naman sindang pigagamit ngunyan. Ano ang sistema tabi sir na in real time maipalawaso actual na activity ka na bukid? Ang actual nila talaga na monitoring data nila. Oral daw, i-question ng data, pag-reveal nila ang data duman sa, sa bulletin nila. Pero ang analysis, duman sa last paragraph, na man, ito nga data nga, maski dahil na hindi ipalos, pero sa kuya, yung mag-irarita, nagkatabang yan sa kuya, magtabang man sa na mag-interpret man kan data ta. Ako baga, nag-adal man volcanism sa Kyushu International University. Ilang bulan man ako duman na nag-adal. Kaya nakakatabang man ako, pag na-interpret ko ang data ninda sa PBOX, tanganing, itong interpretation ko, decision man ako kung ano ang dapat gibuhon. Kung dahil ko man masabutan ang volcanism, makakuha ano na dyan ang mga warning na pigtatokan PBOX. Dahil ko aram ang gigibuhon ko, dahil ko man nasasabutan kita. Iyo, tama. Kaya mas maray, kami kini Doc Paul, tapos si Ed Laguerta, magayon kaming kombinasyon, tanganing magkatao kita tamang advisory sa mga tao kung kaipuhan na talagang humiro day pa man. Opo. So pero ano ang pinaka-basic information nito, sa halit talaga kay Doc Paul. Iyo. So ano sistema kan sir? Kung may mga data na araw kayan,
an analysis kani, ang desisyon, maali pa naman sa itaas o may local analysis nan? Ang desisyon, ang major desisyon kang pag-declare kang alert level status sa itaas. Mhm. Pero di sa baba, kung may nahiling si Doc Paul na situation, pwede man siya sa muya tumaram na kang sitwasyon. Tinganing maka-aksyon na kami na kung ma-delay pang national decision, Mhm. siyempre mati-delay man action ta. Kaya nga, maray ang coordination mi. Makuha man kitang clear. Ay, naputol. Naputol si linya. Hans, paki-call back tabi. Ayan. LBB and Joshua, garoon na kamo, maka-antos. Validation, confirmation ka. No? Iyo po. Okay. Hello? Opo, tabi, sir. So, after kayo ni tabi na ururon, igwa pa ki mga succeeding meetings na ipapapod? Ikaw patabi, Henry, pag abot kan kan data, kung nakolekta man ng data, na-analyze mo yan, mag-uron mo na kami kasi Doc Paul, Mhm. kang preparasyon kang albay, tanganing pag nahiling niya na ang preparasyon kang albay, itataram ko sa iya kung anong level ito gigibuon. Mhm. Tapos kung may suggestions si Doc Paul sa preparasyon kang albay, na day nga ya, dapat nga ining preparasyon na di pa sila sa level na nagibuhon na ni, then ma-finalize na kami. Pag na-finalize mo na ang plano, ipipresent mo girarayan sa mga kapitan, tapos sa local disaster selection and management officers, tanganing ma-synchronize na ang plano kang probinsya, kan FIBOC sa aksyon na gigibon kan mga munisipyo tapos barangay. Okay. So, yung mas natabi, sir, unless po may mga additional information ka pa or pag-apudan sa mga rayaon dyan sa may pamitisan kan bukid, please go ahead, tabi. Angon yan, pangapuran ko sa pamitisan kang bulkan. Siyempre, kaya po kitang perming handa, magdangog sa radyo, at sa mga announcement. Pero, sa mga sa luwas kang bulkan, kasabay naman sa laog kang bulkan, magprepara kita sa Bagyo at pag-abot kang amihan. Iyan ang pagandaan ta. E napera ka yan, anytime, pwede kitang tamaan kilinog, kaya na paglingawan, dapat perma kita preparado. Okay, mabalas na marin tabi, sir. Salamat, Tabi Henry. Oh. Henry. Muli pa na si Henry. Salamat, Tabi. Iyo tabi, sir. Apo. Sabi si Rek, sa to yung Aptimo Chief sa Albay, si Dr. Cedric Daep, mantang sa kanya na kauron man ni VP Henry, si Dr. Paul Alanis kan PIBOC. So yan nagunaan mga pangyayari dito sa ginibong PDRMC emergency meeting. Kaya baan si VP, Anscalero, DCGP.